Wodɔ wa. Ne na ƒle nu kafe. Ƒete kpe kala vi la, ƒete wo do akama wa. 70 years old man. oh. Agbetsari. Ɛ me me se be nɔ le complain be ɛ ŋutsuvi gbagbewo me kplɔ ŋutsuvi gbagbewo kplɔ va. Wole ŋutsuvi gbagbewo kplɔ va aƒe mɔ ɖe nyateƒea. Ɛ nye ŋutsuvi gbagbe me nyolo. You again. Nye ŋutsu nga nye you again. Ta ya gbe sia gbe ne etso kɔa nye ƒe ʋu ŋuti ava no la. Ta wa ya wa ya ma tan za woƒe ʋu kɔ flex nyɔnu vivi ɖe wa. No nye wero ma kpa wa wo me ma tan flex woƒe ʋu kɔ ne tele mi va va kpa ke Agbe nam ya mede tɔ. fu Va kpa ke nam tɔ. Ya tan ʋu edzo zɔn tan ʋu edzo. Ɛhɛn o ta be kala mi alo. Be Ta mía gbe via mi ma nɔ anyi vi ɖe awu ɖe ko. Anita. Eʋua ɖe ko me. Oh. Anita. Egbea mi va tsɔ zame ɖeka ye dzi ene le. Eka tsɔ gbɔnɔ ne ma tso kɔƒe va. E na le mi ta ta na yi. Ma ɖeka ɖeka va tɔ ɖe mɔ. Enya mi me ŋusẽ mɔ. Enya mi me ŋusẽ mɔ. Ne dze ne be awu. Hello. Efo ŋu me gava me gava wɔ ne mu. Hello. Bɔbi bɔbi kala. Hello hello Ekpɔ hello. nu ko wa. Hello sister. Ekpɔ nu ko wa. Nka nka Ƒo ne. ŋde ŋuti nye Ekpɔ la. nu ko wa. Oh. Ne nye ne nye Menya wo menya biam. Osi menya wo menya biam. ne nye Ɔmu nyama. Would have killed a lot. Ne dze Hello tɔ ɖe hello me hello biam. hello hello. Eba leke. Gbɔdzi ɖe anyi mi ƒo ŋue. Eh? Eviwo Kaba ma dzo edɔ nye ŋu. eviwo ya. Ee. ne menye wo ta like me wɔ move ke be wo dzo wo. Ne wo ta wɔ move ke be O ya da asi le ɖevi da asi le ɖevia mi ɖo adze vi ɖe. Ne tɔ ɖe Megakpɔ afi, dziku ne menɔ nenema o kaka la. na ʋu kɔ, a- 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 Gakpɔ dziku nenema. Egabu. Ewo ya da asi da asi le vi ɖe ko. Dɔ te ɖe ŋuti. Akpe dzi ko le kɔƒe mia, mi va tu Don't ame worry, tsɔ ɖeka don't ko, mi worry. va nyuiɖe gbɔ, mi ga Onya dzodzo onya onya be- Efo, mm, mm, menye wo mɔ ni o. Menye ye- menye- menye dzi mo galɔ. Efo ƒo ŋu ma dzo. Gbɔdzi ɖe anyi. Ese ma. Mi va nɔ fi godzi. O ne woba do go ɖevi le ŋutsu gbɔ, o ŋutɔ le nya ŋutsu kple ŋutsu ese me. Gblɔ ne. Ele wokpɔ kura. Hey. Gblɔ Le ya ne. le dze tugba. Hmm? I dey feel you. Ese ma. Ewɛ mi te ɖa le ɖevia Ah. ŋu vi. Mi te ɖa le ɖevia ŋu. Ekpɔ be e wɔ si gbɔ ŋutɔ kura wo wo no kpɔ kura ma wɔ ɖe. No kpɔ kura ma wɔ. Egbe ɖo dzi. Menye woƒe nyagblɔm mi le le fia o. Tɔ. Bɔtɔwe. Menye ƒoƒu o, eya ɖe ko ba le flex. Oya oya ma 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 gblɔ nya ɖe kpɔ me ve wokple nɔ eva wokple nɔ eva ta nu yi kɔ oya kɔ nɔ ko ma kɔ vie. Sɛbɛn kɔ nɔ ko ma kɔ vie. You this guy you be Oya bad kɔ boy. nɔ ko ma kɔ ma ma bad ma wɔ nyuie ɖe wɔ nyuie ɖe. O me ya mele nya ɖe. Efo ɖe asi tsi ne na ƒo ŋu. Ta teva teva mi ɖo adze la. Kpɔ gbɔnye yi. Kpɔ gbɔnye megakpɔ Medzodzo galo megbunu be Kpɔ dɔ gbɔnye nye la. Fo wɔ nyuie ɖe. Enya ne be agbɔ ko gblẽ ma dzoa. Takala mi ɖe kpala alo bo ŋutɔ bena ƒle alo. Ŋkɔ ɖe ŋkɔ ɖe Kpal Akpakala. akpakala mi. ŋkɔ ɖe. Davi. Akpakala mi alo. Davi. Eh ok ok. Tugbe. Akpe. Area le fia ko ha le. Nyakɔƒe mi metso le tsɔ ɖeka ko meva fo nye gbɔ la. Vibe nyuie ɖe wɔ nyuie ɖe wɔ nyuie ɖe nye megbe leke ho le fi. Mhm. Resume your position. Ema menye fu ɖeɖe o. Ame ka de me na nɔ Mía katã me ko mi nye. Wa me ka de me na Ko nɔ. gbɔnye ɖe asi ɖa le ɖevia la. Wa me ka me ka de me na nɔ. Nye ne tuvi gbagbe ke mi nɔ wo le didi sɛbɛ ɖa ɖe. Kple ko na nyi va si me ko efa zi ɖeka ɖa sɛbɛ ɖa ɖe. Wɔ wɔ te nyɔnuvi ɖe me va get la recently. Kple ama kpasɔ ko va ʋuʋu le nya me Kaba ma dzo le alo. ko ne be adzi dza yan kaba Mele ma dɔ dzo wɔ na yi ma mele kpɔ aɖi dzi ko nyuie ɖe. Awɔ nu yi kpɔ wɔ. Kpɔ nu ko wa. Ekpɔ nu ko wa. Ele ʋuʋu ɖe ʋu dzo ma tan za ʋu le ki ɖe asi ma tan za ʋu kura tete akɔ yɔ nyɔnuvia. Ma tan za ʋu. Eʋue mi le si. To those guys there. Eʋue mi le si kɔ kɔ vɔ. Ahiã ɖeka ma tan dze tɔ nye kala bɔm. Kala mi ko mi o Wo ƒle ne ma me. me me te le belet haƒle me Awo. le ahiã dzi nyɔnu. Nyɔnuvia wodo ekala mi wodo ekala mi ne ɖe me te ka ƒle ekpala kala mi kɔ kpe ne ko me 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 ha sɔgbe dzi.